Terlebih dahulu saya ingin ucapkan selamat sejahtera dan selamat pagi semua dan para pemirsa terlebih samping pembelajaran kita pada kali ini dan topik pembelajaran kita pada kali ini sama juga berkaitan dengan telekomunikasi dan kita lihat dulu apa pembelajaran kita pada minggu lepas, yaitu berkaitan dengan kita telah belajar tentang jenis alat telekomunikasi di Malaysia. Dan juga kita telah belajar berkaitan dengan kemajuan alat telekomunikasi di Malaysia. Dan ketiga, kita telah membahaskan tentang kepentingan telekomunikasi di Malaysia. Dan pada kali ini kita akan mengulas topik yang lebih menarik, yaitu berkaitan dengan kesan telekomunikasi terhadap pembangunan negara. Dalam dua aspek, kita ambil yang pertama yaitu dari aspek positif, yang kedua yaitu dari aspek negatif. Mari kita lihat yang pertama yaitu dari aspek positif. Yang pertama yang pertama adalah di perbankan. Di perbankan ini sebenarnya istilahnya juga sama dengan istilah internet banking yang biasanya akan menjalankan kegiatan melakukan transaksi, pembayaran, transaksi lainnya melalui internet dengan website milik bank yang dilengkapi dengan sistem keamanan ataupun sistem keselamatannya. Jadi urusan perbankan itu boleh dilakukan di mana-mana saja tanpa ada had waktu dan jaraknya. Jadi kamu ada duit, ada internet, Anda boleh melakukan transaksi ataupun proses transaksi semuanya itu. Oke, yang kedua ya berkaitan dengan multimedia interaktif. Secara umumnya ataupun amnya, multi itu merujuk kepada banyak, media itu merujuk pada alat ataupun perantaraan. Jadi apabila kita memahami konsepnya, multimedia interaktif itu sebenarnya dia merujuk kepada bahan yang digabungkan dalam unsur-unsur dalam bentuk teks, grafik, animasi, image, suara, dan video seperti CD-ROM, permainan komputer, program komputer, dan lain lagi. Jadi sebenarnya penggunaan multimedia interaktif ini dalam PMP ini bukan satu perkara yang baru bagi kita. Sebenarnya sudah lama, cuma jarang digunakan kalau tiada masa kecerdasan bilang orang cakap. Jadi sebenarnya kalau kita gunakan multimedia interaktif ini, sebenarnya dia sangat membantu kepada pelajar itu sendiri. Di samping dia belajar di sekolah, dia juga dapat mengembangkan potensinya ataupun pembelajarannya dalam bentuk multimedia interaktif yang digunakan oleh guru dalam sesuatu subjek. Yang ketiga, yaitu berkaitan dengan telesidang. Kita sudah tahu apa itu maksud tele, betul nggak? Betul kan? Tele itu merujuk kepada jauh, sidang itu merujuk persidangan. Jadi secara definisinya, secara taktifnya, telesidang ini adalah sistem penyampaian elektronik yang melibatkan komunikasi dua arah antara dua atau lebih pusat telesidang secara langsung. Jadi kamu boleh paham kan maksudnya itu? Jadi telesidang ini juga sangat sesuai bagi pelaksanaan PJJ ataupun pendidikan jarak jauh karena dia sesuai bagi tujuan untuk menjalankan seminar, kuliah, ceramah jemputan, tutorial, tunjuk cara, mesyuarat, perdebatan, persidangan, pembentangan, kajian, viva, temu duka, dan juga bimbingan dan konseling. Dan sekarang ini kalau kita guna Google Meet macam itu pun salah satu juga telesidangnya. Jadi secara telesidang ini sebenarnya dia fungsinya utama adalah sebenarnya dia meningkatkan interaksi secara maya. Kita boleh berkongsi pengalaman, boleh berkongsi ide, boleh berkongsi maklumat berkaitan dengan apa yang kita perolehi. Dan sekarang cukup saya mengajar berkaitan dengan pembelajaran kita kali ini, dan ini berlaku secara maya, tapi tidak berlaku secara dua alat. Misalnya
dalam isu pandemik COVID-19 pada kali ini, banyak sekolah-sekolah telah ditutup, betul kan? Institusi awam kah, swasta kah, college kah, semua telah ditutup. Oke? Cara-cara lain untuk dilakukan untuk semua dengan lancar selain melalui telesidang. Ini satu alternatif yang diambil supaya kita dapat meneruskan pembelajaran kita secara almaya, walaupun bukan bersemuka, tapi secara almaya, tetapi konten ataupun kandungannya itu tetap sama ataupun tetap sama seperti di dalam pembelajaran kita ataupun dalam topik-topik kita sebelumnya ini. Oke? Jadi apa yang kamu dapat lihat di dalam kelas, begitu juga di dalam telesidang. Tetapi pelaksanaannya itu tidak sama, di mana telesidang ini berlaku secara almaya. Kalau face to face itu biasalah berjumpa dengan pelajar. Terus yang ketiga, perkhidmatan telekesehatan. Oke, perkhidmatan telekesehatan kita boleh definisikan sebagai satu sistem kesehatan yang mana pesakit itu dia tidak perlu pergi jauh ataupun tidak perlu pergi ke klinik untuk meminta rawatan. Tetapi pesakit boleh dirawat di dalam bidang perubatan ini dalam satu jarak yang sangat jauh ataupun dalam jarak yang jauh dia boleh dirawat. Oke, melalui teknologi telekomunikasi. Itu salah satunya fungsi perkhidmatan telekesehatan. Oke. Dan sebenarnya dia juga sebenarnya definisikan sebagai cara-cara bagaimana juga cara penjagaan kesehatan dengan menggunakan kaidah audiovisual dan juga komunikasi data. Oke, ini juga termasuk pengantaraan cara penjagaan kesehatan, diagnosis, bimbingan dan rawatan, dan juga pendidikan mengenai kesehatan itu sendiri. Ini sebenarnya adalah salah satu cara bagaimana ia dapat mengurangkan risiko ataupun dapat mengurangkan masalah kecemasan, terutamanya bagi ataupun bagian pedalaman itu sendiri. Walaupun dia tidak memiliki pakar-pakar perubatan, tetapi kalau dia memiliki teknologi berkaitan dengan perubatan ini ataupun ini maksudnya yang audiovisual ini, yang ini dan komunikasi ini, sebenarnya dia boleh dirawat secara tidak langsung. Oke. Nah, salah satu caranya ialah menggunakan ambulans sebagai hospital bergerak. Oke. Peralatan itu akan diletak di dalam kereta ambulans itu, dan bersama dengan beberapa orang paramedik pembantu perubatan, dan ambulans ini akan dilengkapi dengan sistem komunikasi yang memberikan paramedik itu berhubung dengan dokter itu secara tidak langsung semasa perjalanan itu menuju ke hospital. Oke, itu salah satu caranya lah. Oke. Yang kedua, e-kerajaan. Oke. E-kerajaan sebenarnya dia akan menawarkan perkhidmatan awam daripada kerajaan yang dulunya berlaku secara manual, tetapi kini dikendalikan secara elektronik. Salah satu dia punya kebaikan itu salah satunya adalah penjimatan kos. Oke, penjimatan kos. Sebenarnya itu dia berlaku di dalam sama ada berlaku di pihak kerajaan ataupun masyarakat itu sendiri. Kalau dari aspek masyarakat tidak perlu pergi ke pejabat tertentu untuk urusan-urusan resmi untuk melakukan khidmat nasihat begitu, tapi melalui e-kerajaan masyarakat boleh terus dari kepada laman web yang telah diberikan ini, www.government.my. Ini dia punya laman web ini sebenarnya. Oke, dari segi kerajaan pula, itu kebaikan adalah dia dapat menikmatkan kos pentadbiran karena tidak banyak upah, terlalu ramai pekerjaan serta iklan disiarkan di dalam laman web. Oke. Kebaikan kedua adalah kerja lebih terbuka dan tulus. Jadi masyarakat boleh mengakses maklumat dengan mudah dan pada bila-bila masa boleh dilaksanakan. Yang ketiga, meningkatkan mutu dengan kecakapan sektor awam. Seperti yang saya sebut sebentar tadi lah. Oke, pelanggan ataupun masyarakat tidak perlu pergi ke pejabat,
tetapi boleh melayani di laman web kerajaan itu sendiri di www.com, www.governments.my, oke? Contohnya adalah pembayaran bill, kemudian semakan saman trafik, penghantaran tender kerajaan, pendaftaran perniagaan boleh dilakukan secara terus dalam atas talian, ataupun pendaftaran secara mau berniaga macam tuh, boleh buat di sini. Oke, yang seterusnya adalah e-dagang. E-dagang ini sebenarnya adalah satu proses membeli dan menjual. Oke, sesuatu produk atau perkhidmatan oleh para usahawan ataupun pelanggan melalui media elektronik seperti radio, television, komputer, dan telepon pintar. Pada skala global sekalipun orang boleh buat sebenarnya. Jadi proses ini dalam tempo 24 jam, tidak kira masa, tidak had masanya. Oke, contohnya kamu boleh lakukan penjualan ataupun menjual dan membeli di Shopee, Lazada, Alibaba Group, Amazon, dan sebagainya. Oke. Cara baiknya di situ, cara kebaikannya di situ. Dagang ini dia sebenarnya menjimatkan kos dan tenaga pelanggan itu sendiri ataupun usahawan sendiri dalam melakukan perniagaan ataupun pembelian itu sendiri. Ya. Seterusnya adalah peluang pekerjaan. Oke, perkembangan dalam berbagai sektor-sektor di Malaysia sebenarnya juga membuka peluang pekerjaan atas talian, terutama dalam bidang perniagaan. Dalam perniagaan itu sangat luas lah sebenarnya. Oke, oke, sangat luas perniagaan, terutama kepada golongan-golongan belia lah yang mau menceburi dalam bidang apa? Dalam bidang perniagaan itu sendiri, terutama dalam sektor perniagaan. Banyak kan kalau kamu nampak di Facebook macam tuh banyak mempromosi ataupun di Lazada, di Shopee itu Anda boleh lakukan. Contohnya salah satunya adalah dropship. Dropship ini adalah di mana kamu tidak barang, tidak produk apa-apa, tetapi kamu boleh melaksanakan penjualan secara dropship. Ada untung. Tidak banyak tapi sedikit, tapi kalau banyak pembeliannya makin banyak, ada untung lah. Oke, dunia tanpa sepadan. Sebenarnya dunia tanpa sepadan ini dia merujuk kepada dunia itu dia digabungkan dalam satu unit yang sama tanpa dibatasi oleh sempadan dan kedudukan geografi di sebuah negara. Jadi kuasa cyber, internet, ruang maya, teknologi maklumat sebenarnya telah mendominasikan kehidupan dan sistem sosial masyarakat pada masa kini ataupun dunia pada masa kini. Jadi semua dikonquer, semua uh, dipegang oleh masyarakat sini. Semuanya berada di mana? Ujung jari. Jadi, nilai. Oke, mari kita lihat dari segi kesan negatif telekomunikasi. Sebenarnya kalau kita tidak dapat ataupun kalau kita tidak guna sebaiknya mungkin tidak bermanfaat, tidak berfaedah menggunakannya, dia mendatangkan isu yang sangat negatif terhadap seseorang itu. Pertamanya dari segi akalnya itu. Kalau dalam skop yang besar, sebenarnya dia akan ini poin yang pertama ini. Sebenarnya dia akan menimbulkan maklumat berunsur negatif seperti hasutan, keganasan, dan kabar angin yang sukar untuk ditapis. Tapi itu adanya keburukan sebenarnya. Oke? Yang kedua adalah isu pencurian maklumat dalam sistem penggalan data secara atas talian. Itu sebabnya kalau kamu ada nampak macam ada orang telepon-telepon, ada skema-skema telepon macam itu, di telepon kamu, jadi kamu pernah berhati-hati dalam keadaan seperti ini. Sebenarnya data kamu sudah diperolehi oleh skema itu sendiri. Oke? Yang ketiga adalah terdapat maklumat yang tersebar dalam laman seseorang yang tidak tepat di media sosial seperti di WhatsApp sendiri pun, di mana lagi? Di Facebook, Instagram, di Twitter, di mana banyaklah maklumat yang tidak sahih sebenarnya yang terus disebar. Belum sahih terus sebar, belum sahih belum terus dikasih sebar. Itu salah satu kesan telekomunikasi itu sendiri. Yang sebenarnya akan mendatangkan kesan yang mendalam terhadap negara itu sendiri ataupun kepada masyarakat itu sendiri. Karena tidak dapat kawal dengan sebaiknya mungkin, dia mungkin akan mengganggu keharmonian untuk sejalan rakyat itu sendiri. Jadi boleh pikir-pikirkanlah pada masa pandemi ini. Oke, oke.
Untuk akhir sekali adalah penggunaan alat telekomunikasi secara beretika. Mari kita beretika. Beretika itu adalah tingkah laku yang dipatuhi secara bermoral, yang perlu dipatuhi secara bermoral. Oke? Oke, yang pertama, kita harus menghargai karya orang lain dan tidak melakukan plagiat. Orang sudah payah-payah melakukan kerja-kerja uh, yang dia lakukan, tiba-tiba kamu pergi ambil dia punya semua maklumat itu, tinggal kamu pergi publish. Contohnya kebanyakan di dalam YouTube. Di dalam YouTube itu banyak plagiat. Ataupun di dalam jurnal apa itu dalam penulisan ilmiah begitu pun banyak pelaku plagiat. Ini sebenarnya merugikan kepada orang itu sendiri ataupun merugikan kepada uh, kamu sendiri. Ada pro and kontra dalam kedua perkara ini. Yang kedua, bersopan santun dan berhemat waktu berkomunikasi. Ini salah satu juga di mana etika itu sangat penting, perlu diutamakan semasa Anda berkomunikasi terhadap seseorang. Walaupun kamu tidak kenal, tetapi kalau kamu sudah awal siapa ini, kamu sudah keluarkan kata-kata yang bermaki-maki, sebenarnya itu bukan sesuatu yang boleh mendatangkan kebaikan kepada diri Anda, tapi mendatangkan keburukan sebenarnya. Oke? Kedua, tidak mendatangkan hal-hal pribadi dan keterlaluan kepada umum. Janganlah mau menemberang kamu di sana untuk mendatangkan kamu punya hal-hal pribadi. Kalau ada orang scammer ke telepon kamu, dia minta kamu punya nomor IC, nama kamu, alamat kamu, kamu punya nomor telepon, kamu punya email itu, jangan bagi. Oke? Jangan bagi. Itu perlu dielakkan. Yang ketiga, kenal pasti kebenaran dan kesahihan suatu berita dalam internet. Boleh baca, berita itu boleh dibaca, boleh diadam, tetapi kalau tidak kesahihan, jangan sebarkan. Karena dia boleh mendatangkan kerusuhan, boleh mendatangkan keburukan. Boleh mendatangkan keburukan. Jangan sampai macam pepatah Melayu mengatakan hanya setitik nila hancur sebelah. Itu dia punya pepatah Melayu. Oke? Elakkan daripada mengganggu dan merusakkan sistem komunikasi orang lain. Oke? Ini pun salah satu etika yang perlu kita lakukan. Janganlah mau iri hati dengan orang lain apakah sampai kamu mau pergi godam orang punya account kah, mau pergi godam orang punya memburuk-burukkan orang di belakang orang, memburuk-burukan dia di depan belakang orang, dan sampai dia pun terasa macam dikecam terus, macam itu kamu. Itu niat yang tidak bagus. Yang ketiga, mendukung akta komunikasi dan multimedia. Yang terakhir sekali adalah elakkan daripada menyentuh isu sensitif yang melanggar undang-undang dan norma. Isu sensitif di sini dia merujuk kepada agama, bangsa, dan budaya. Jangan sentuh perkara-perkara ini. Karena kalau kamu sentuh perkara ini, tiga perkara ini, kamu bukan hanya mendatangkan malapetaka, tapi kamu juga mendatangkan masalah untuk diri kamu sendiri. Jadi kamu boleh diambil tindakan ke atas undang-undang. Oke? Yang akhir sekali adalah menggunakan kemudahan telekomunikasi untuk hal-hal yang bermanfaat. Ini pun salah satu juga bagaimana Anda sebagai orang yang pintar, orang yang bijaksana dalam menggunakan telekomunikasi, boleh memanfaatkan alat telekomunikasi itu ke arah kebaikan. Jangan ke arah yang tidak mendatangkan kebaikan Anda. Jadi, Anda pilihkan, Anda boleh lakukan, tetapi kena berhati-hati dalam semua hal. Oke, untuk akhir sekali adalah untuk hari ini itu saja untuk Cikgu. Cikgu harap kamu dapat menonton video sebagai ulang kaji Anda, karena dia sangat penting untuk Anda dan pengetahuan pun sangat penting untuk Anda. Jadi hadam, dan ini berita ini adalah video asli daripada Cikgu, dan Cikgu tidak plagiat daripada orang lain. Oke, sekian daripada Cikgu. Sekian dan terima kasih semua.